Ali-ali. Tumbén penabuh misi knalpot né. Adi nyak ngalih angsul di ngupin itu. Pusing. Setiap suud ngangsel. Bang, ulang lah, ulang lah. Suud ngangsel. Nah. Siap-siap nah. Jangan kebangun tuh isi. Ah, cocok tuh. Ganti ada sanggar-sanggar Melepus Jaya Abadi. Song. Wah, kiriang, kiriang. Oké, nang, oké, nang, usah déwék, nang. Lan dap-dapang, dap-dapang, merdoa. Oké, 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 oké. Iya, Sang Marusuta dateng mangkin marikanang lulun jui. Para macané. Sing balap-balapan tadi nih. Ini boleh sedot, malu sedot. Om Swastiastu, sareng sami. Luar biasa, tiang ika di wantil macelep mara suwung. Nak makarya niki nak sing pegat-pegat tuh. Idan wuung ngigel mai gara-gara nyalon. Jani payu ngigel mai gara-gara kalah. Luung munyi nopang. Disengap, disengap. Nggih, Pak. Bu kalah, oh. Maksud paé kén sing kalah, oh. Kalah. Nang igel, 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 dija dulur suwi. Oké. Nah, tiang bo nyoba, nang kudiang men kalah ya tuh. Sebenarnya sing kalah cuman kuang suara kan. Tapi di balik Kegagalan tiang, tiang pernah sukses menggagalkan pujawali di Merajapati. Ajang do PKK di Banjar Daja, bo teka ajak 400 tu. Yang menunjukkan dukungan Pak Sengap, pokok tiang mendukung Pak Sengap niki anggota PKK dari 480. Menapi kayun bué kebaya manten sareng kamben. Nggih, 14 man suara ditu. Tarik nasbin kamben ajak baju. Mara melalung polon kebayané ditu. Aduh, nah bo taén artinya. Makanya semenjak itulah tiang merubah nama. Pidan kan madan Wayan Agus Golden Sengap, suud madan Agus liu, Agusé bermasalah. Agus Buntung di Lombok kena kasus. Fisik bisa dirubah. Materi bisa dicari. Tapi yang khusus ada dua kali. Agus ini bos senggol dong. Allah. Gara-gara tuh kasus Agus, kalau Agus ikut yang timpal luung setiap yang ke Lombok ngayah Agus yang banyak bercerita bahwa dia orang seni. Semua orang bisa terkena masalah, semua orang bisa terkena musibah. Karena apa? Hidup di Bali niki rwa bhinéda. Bukan jelék, bukan luung. Ada hal yang positif, ada hal yang negatif. Onyo bisa ngaéni luung, onyo bisa akan ngelah perbuatan yang tidak baik, tapi mari kita tutupi dengan perbuatan yang baik. Ngrastiti ring linggih Ida Betara, astungkara yadnya duéné labda karya sidaning don. Makanya yén bo mayadnya cara kéné kan harus semangat. Ané dueg, berikanlah pengetahuan Anda untuk bisa mensukseskan yadnya nih. Jangan memprovokasi. Kadang-kadang liu kita dueg ya kéwala provokasi di mana daya. Bang yo kan. Nah yo panitia, nak peman bati tu, dua ajak ke milu. Liu nak gitu. Sini, sini dapat jelema ini, masuk, masuk. Ada duit dulu suwi mendah. Ané dueg. Oh, adé, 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 nutup. Kadang-kadang kita di masyarakat ané dueg memprovokasi yang lain. Jadi sampunang yang dueg ngiring provokasi yang baik-baik untuk orang yang ada di lingkungan Anda. Ada kriya yadnya, kéngkén carané bekerjalah dengan sebaik-baiknya. Makena nyampat, nyampat. Makena mapitulung, mapitulung tiang lah jumah. Ada keluarga tiang lah beli pak yang dapat ada. Rajin saja. Asalnya magaé jeg dapetang iya bengenah. Bin nyampat, bin ngepel, bin ngisi dang kursi gitu. Bukan niki bo mulai rajin-rajin. Lah makisit nyuh tileh kisidanga mulih nih. Taluh nu bina kerat kisidanga bona mulih nih. Suud madan pak yang dapat, Pak Rusman ada. Asal boya teka jeg Rusman gitu. Asal ada nih gitu, kubur, awas, awas barangnya I Rusman, teka I Rusman gitu. I Rusman ada nih. Ada madan arta yadnya, kéngkén raga dengan uang kita bisa beryadnya. Pura niki, yadnya niki sampun polih minabang titiang saking Guru Wisésa, saking pemerintah, saking Sang Maraga Wiku, saking Sang Maraga Praja sami, suba maan bantuan olih pemerintah miribang. Kéwala iraga sing dadi lepas tangan. Harus iraga melalui proses punia, mayadnya, mapunia, bakti. Makala asih punia bakti, asih ring sarwa pranita, punia ring sesamen pada, bakti ring linggihing Betara. Pang sing cara kurenan tiangé. Ajak ka pura, ngaba HP ké besik. Ada beliang HP bukan nyalon dan bo kalah. Bukan adep sing dadi, adep HP-né mak ngomé cicilan. Apa dalem, Pak? Dokumen dan mamak banyak di sini. Kurenan tiang bakti ngaba HP bisa live TikTok jani. Bakti jedek gitu, HP di bucung oyong, kadang-kadang bokor timpalné silihang ngon ngantosang HP gitu. Kayak mabakti begini, matané ke samping. Nolih penonton liu apa sing. Asal beliau penontonnya ngidap kok pungutnya gini. Kemik-kemik langsung. Nah, gitu zaman jani tuh, kayang di pura gitu. Jani tuh. Makanya sing kena ben orang. Iraga di Bali niki, inilah Bali. Bali kenapa madan Bali? Karena Bali adalah bersumber ané madan ilmu pengetahuan. Bali bersumber dari air dan Bali berdasarkan konsep iraga di Bali palemahan nangun sat kertih. Napi nika kertih? Sai dingeh di media sosial, sat kertih, sat kertih. Napi sat kertih nika? Sat kertih adalah tujuh proses pemutaran air dari Segara Kertih, maputer menék dadi gulem, neked di gunung dadi Giri Kertih. Makanya siap kertih ngelah ulu. Segara Kertih ada uluning segara. Menék dadi gulem srét, yéh né, yéh né kertih to, yéh. Kadén apa ya kertih to? Menang kaja ulung di gunungé, bak, dadi ujan. Dadi Giri Kertih, makala ada pura Ulun Giri. Yén di Badung Giri Prasta ada. Wakil gubernur jani to. Tiang boya buung to. Dadi Giri Kertih ngisep yéhé di alasé. Dadi Wana Kertih, makala ada Ulun Alas. Dukuh di orang. Majalan di alasé betén, set, kanti ngoyong di padpadané di telaga ané gedé to. Madan danu, kabaos Danu Kertih, makala misi Ulun Danu. Uling di danu, membah ka carik, makala ada Sui Kertih. Inilah Pura Ulun Sui yang kita tami mangkin sebagai bentuk proses pemurnian ekosistem air. Ui to yéh, artiné makala asal bo yadnya Ulun Sui pasti ui ujan. Pasti to. Né nak pidan ngalih yadnya, nak ngalih ujan mula. Karena apa? Upacara yang digelar di masa lalu adalah menghadirkan ujan sebagai bentuk kemakmuran. Ujan nika napi? Yéh, yéh nika napi? Nak luh, asal bo nak luh hadir dalam rumah tangga, pasti makmur rumah tangga. Karena luh nika artiné yéh. Makala asal bo nak luh puas, pasti mayéh. Yéh. Bener dong, asal bo sing mayéh, ya matagihan dia. Asal bo nak Ci pesu yéh sing menang. Iya, céléng pesu. Gara-gara né bo tim sukses cai kalah bener. Ketawanya. Nih. Sing ngedein, sing ngedein nyonyon, ci. Saluk nak BH lah ati to. Kenapa? Jangan kamu ketawa sana, nanti kencing-kencing kamu di sana. Ya kan, biar pesu yéh dia. Udah pesu yéh kamu ketawa itu. Coba kamu nyonyon ini bisa menarik hati tuh, Mimi. Bo tawang ibu to lah ati pé Ratu Betara cara bangkung nyonyon ni lagi. Nak sedeng Ida nyatuang kertih, ci jeg pesu, jeg kesiab, cang kadén cang bawi serenggi pesu. Nak dingeh cang busan yéh, gitu kan. Yéh, yéh, tadi nak luh. Nak luh. Dalam bahasa Jawa kuno, luh, luah, luah, tadiné yéh. Oh, bener, bo mogék ngeluah itu. Pesu yéh kan? Pesu yéh mogék. Makanya nak pesu peluh apa pesu? Pesu peluh. Hah? Hah? Pesu apa, Ngap? Pesu peluh. Mogék pesu peluh. Nyoh cang, Ngap. Kencang itu. Jangan kamu lihat dia, lihat aku saja. Biarpun aku kalah, tapi aku bisa memenangkan hatiku untuk mendapatkan hatimu. Kayang barongé gedé to. Mungkin ngedein cang karena kalah gitu. Nah, yang penting kan ngidang barong kedék dini to. Daripada jumah, ci. Barong bo sumbang, ci. Buung ngigel. Bedik man suara to. Sing tagih sing liu rugiin cang to. Ampura niki ampun sengap ngaturang tunggal barong. Men nak kéto panitiané ngomong, Pak, sengap niki tiang di orderan di Pura Dalem niki jaga nangiang Ida Sesuunan. Napi, Pak, barong. Ampun puput déréng. Kira-kira malih pungelan manten, ampun ja polih taru, tapi pepayasan déréng tiang nyumbang emas lah kéto. Nak kéngkén né. Istri sing nepuk ci sebenarnya. Eh, duduk, Pak, nyonyon ci lember to. Siapa namanya? Ci ternyata menakutkan, ci. Mémé, mémé, dek kamu. Baru nyoh nak kena ini ngoyong, ini ngoyong. Apa nyemak ci to? Pang sing ngenah. Eh, pinjep tunasang iba wastra. Kaput ini. Ngoyong di muka, cara pelinggih di ulun carik di kéné. Siapa namanya? Nyak sih masaut, cang nak kamar. Nah, siapa namanya? Engké ada masalah? Kamu nak kamu. Ya, kalau kamu gak mau ke sini, aku yang ke sana. Duh, bini. Céléng ngeleb, ci. Ini adalah bantuan 2 juta per KK yang diakumulasi jadi satu KK gini. Béh, kang kibot ci kedék bareng. Eh, selem. Kén selem? Tuh. Putih. Apa putih? Bukan buka katih. Ci sing nawang sejarahné. Kéngkén? Apa mau kremasi di Ceko Maria tuh? Serius? Aw, kan mabayah 32 juta. Adi bisa? Keluargané ngaba kema, mara mayah 15. Hah? Mara tengah pun. Ini ulihanga karena sing mayah bin 15. Makanya masih sisa bin tengah pun laptik tuh. Tapi pemain keyboard cang hebat. Hebat kéngkén? Sebenarnya nopang orang ngigel main sing perlu ngaba gamelan nih. Oh. Lengkap misi. Genep isiné. Iya, misi gamelan, coba. Masih pocol, ci main makan gaji buta, ci dininya. Coba. Beleganjur. Ogoh-ogoh tulak bungut tuh. Cocok, ci, cocok. Ah, beleganjur. Rindik misi, rindik misi. Coba, coba. Lengkap nih, nuk kadén ci. Eh, matan ci. Coba, rindik. Asal kéto jeg seduk basangé, oh. Cara undangan. Resepsi dong. Oh, misi angklung, misi angklung, angklung. Oh, lengkap nih. Misi angklung. Makanya ongkon mulih bani nih. Lengkap, misi lengkap. Oh, misi angklung nih. Kleneng, misi kleneng, kleneng. Coba kleneng. Misi kleneng. Om. Wih, sajan. Bin puan, bin puan. Kén kleneng? Ini tuh. Coba. Dagang és tuh, no. Neng ci kleneng. Coba ulang. Om. Om. Sahur, sahur. Siapa kena ci mana? Kok lengkap misi tuh? Misi angklung, ya, angklung. Misi rindik. Kéné nak carané angklung tuh khusus sama ngamlang ci kan langsung. Mana teknologi, kleneng kan misi. Bin puan cang kan nyimpen di pura. Mulih jeg nah, kleneng usak di rumah tuh. Itu kasih nah. Adi bisa nyilih kleneng, ci dadi mangku ah. Misi ci, Ben. Mangku, mangku kan misi ci, Ben. Oh, mangku. Mangku. Yén cang dot ngulemin ci dadi. Dadi tergantung sesaréné. Yén panak léak. Apa panak léak tuh? Ratna Mangali. Pah, bungut ci panak léak, bu sesaréné sing nyidang kleneng. Oh, sing misi kleneng? Sing misi kleneng. Adi bisa sing. Men limang kali tuh kleneng satu setengah sih. Limang kali sarén daksina misi kleneng sih 1.495.000 cang norok. Yén limang kali sesaréné cukup hanya dengan bunga gén, memantra cara nak ngeliak. Kéngkén? Mangkali ada itu. Yén pang nyak keras mantrané minimal bén roti. Apa? Selai. Kéngkén mantrané? Oh, ambu, ambu, kalau saking becat cero bén roti, cero selai itu. Yén pang nyak nyangket kleneng. Au. Sesaréné minimal getah nangka. Apa? Ket. Ket. Kéngkén ket? Apa tuh leci? Dedari liwan, no. WC itu. Ket. Genep. Ket. Kéngkén mantran ket? Yén 50 lén mantrané. Oh, oh, bin kedap, bin ngidem gitu. Intip seketani, nu apa sing? Tergantung ke ci, jeg genep takonan ci. Ah, kalau ci ajak cang ngoto, jeg kangin, kau matan ci bin, cewek tolih ci bin, nak teko tolih ci, fokus. Icang nak fokus ngajak ci, tapi matan cang ke samping, Jis. Ah, itu penyakit itu. Gelem. Hah? Gelem gitu. Sing gelem, ci ditu ngoyong madep mai pang sing ci tolih. Nah, mai kan ci tepuk ci. Nah, kita mau fokus ci. Adi. Adi layon sari dewa, Adi. Apa tuh? Gék, gék, sentut, ini di samping, gék. Tuh, odah, tuh. Ini kenyang odah, enak. Kenyang odah, manis. Iya. Mengingatkan aku pada seseorang yang sangat menyayangiku di rumah. Iya. Dadong juga. Ci ngajak ngoto tuh. Apa tolih, Ci? Icang busan ngajak sengap, sengap. Pesu ngigel misi magamel. Icang pesu misi bleganjur tolak tunggul. Ci adi sing misi magamel apa? Tolak jako ada. Tolak jako ada. Adi bisa ci pesu cang ada. Sing ngaukin ci né. Gelem gitu, Bu. Ih, cewek. Nda ci ngaé-ngaé. Ujang ci milu mamunyi kéto, cang ngelah munyi kéto tanda. Cang milu mamunyi kéto, ci aja cang kan pada mangku. Ci sing dadi mangku. Ci sing dadi mamunyi kéto, ci sing mangku, cang ja dua dadi kéto, cang kéto ku. Sengap mangku. Mangku, cang. Ci mangku, Nyul. Aku mangku biyen ci. Eh, mangku nyén kaukin, cang. Mangku Agus Golden Sengap. Bas lantang. Kungap. Yén Panyul? Mangku Kunyul. Panyul. Singkat naé. Oh, Kunyul. Yén cang dari mangku? Kupuk. Yén mangku Nopa, i Nopa né mokoh dadi mangku, lén adané. Nyén kuno. Yén kang keyboard né? Kulem. Adi kulem? Mangku Selem. Bener ngigel dini né. Maksudné? Kok liu nak gelem dini? Sing gelem. Konyang bebet sirahné. Cacing nak gelem, tau nada karya gedé dini tawang ci. Sing. Adi sing. Yén ci ngorahin sing to, do ci angguk-angguk. Sing. Wéh, nas mangku né. Sing ngaé-ngaé nas mangku. Sing dadi to bengaé ci ketuk bisanja sumulungan ngundang né Panyul. Kula amraditya sibaram dodi rata dejena. Ada di pajak itu memantra, sur ngisi sirah mangku, wimanine magenep beli ajak keluargane. Lembu, wadah. Nemu sing setia kawan. Seken bo sing setia kawan saja, niki tadi. Oh, jeg mangku, nas mangku, jeg maci, ci ajak cang macici, ci ajak cang bedo macici, ci. Makengkeng. Ci mawa jak cang. Tadi gitu. Mun umur ci 19 tahun lebih muda kén cang, mémén ci to cang mitrain pidan. Ané si Duri ke temen cang ninga. Cang masih temen. Mamitra né. Mamitra ci. Aduh, cici. Kalau makanya nepuk ci semutan bunga cang. Jijik apa jijik canang orang ya kapuk to. Makanya orin kapuk saya lemo yén dadi grup to setia kawan. Susah di balé bareng, susah sebet di balé milu merasakan sebet sing cara iya. Nggih apa sing tawang? Nggih, ci nawang sing apa tawang, sing apa ya ya? Oh. Adi ci munyi gedé. Usah munyi cenik to angan ngelih gaé kan. Pertahankan, pertahankan to. Ayo. Adi bisa cang orang ci sing setia. Mun buktine kengken. Waktu pidan Covid cang gelem, Panjul maan di rumah sakit. Ci kok sing milu gelem. Papan cang po mati, papan Sengap po mati, papan ci kok sing. Pang ci nawang cang nak seken sebenarnya gedeg nih. Adi gedeg. Papan cang tahun 2021 mati, jani po tahun 2025. 4 tahun, Bu. Tanem cang kiang ke jani sing mentik-mentik. Eh, mana nang ci, Ngap? Tunyel, cang. Tunyel? Dag basang apa sing tepuk, bin? Mana nang ci sing mentik-mentik? Sing mentik-mentik ya, Po. Bu tanem. Bu metanem. Bukan mati ya? Mau. Le, di mati tanem sing mentik. Coba nanang yo hidup tanem pasti mentik. Kéné nah, Po. Pang sing ragané aduna tulah hidup padane po tanem bapa wé. Pang nyak mentik kéngkén ya dadine. Nah. Ci sing setia kawan. Bo tawang nanang cang hidup, sayangin nanang cang naé. Nanang ci bo mati, nanang ci bo mati, anggaplah nanang. Wo. Nanang ci mati wo nak ti wo. Apa kan ci ngomong? Nanang wo eh. Nanang wo mati, nanang ci mati. Ih, wo ci benar masih mai. Nah, bibi kita cang mitrain. Ngoyong malah nih tukang mitra keluarga ci mana? Hobi itu ci. Ci benar berpikir. Adi berpikir. Anggaplah né jumah cang nanang tu, nanang cang tu sayangin patuh penyayangin cara nanang ci pidan. Nu idup lah rama besik, anggap reraman cang jumah reraman ci ye. Benar tu, Ngat. Maning ngetika ci kal ngaé karya, ci kal megaé jumah, anggaplah nanang cang tu orang tua ci ané maragatan yadnyan ci jumah. Mémén ci nu idup. Mémén ci nu idup. Éngkén asan bang cepok-cepok nanang cang. Yén bang cepok-cepok nanang ci panak cang mani kucit payu. Yén orang ci kucit. Nyén bang ci. Bang ci nanang cang. Ci. Ané cén orang ci nanang. Ané jumah ci to. Jumah cang nanang orang ci. Ané kéné majalan cara mata gedé to, ané kéné-kéné to. Ah, terus ini mah. Tuh nak ké mati dah nih. Apa? Ké mati. Kan kéné majalan cek takon. Tuni mengap kéné misi ajum sajan majalan gitu. Nyén orang ci ajum. Oh, nanang ci. Nanang. Men nyén to. Cang sing taén ngokin nanang. Nyén. Ané jumah cang tu ayah. Men mémén ci. Apa mémén? Men nyén. Bunda. Amah roroban kan bunda. Ya penyakit rematik kan ayah. Nah, apa itu? Panjul nak nemu uli di mengui sakti nih. Ada nak sakti kan mémén cang di Moncos. Oh, mémén ci sakti. Ih, ci sing nawang. Sing nawang. Ci sing nawang mémén cang sakti. Ata belog gitu, Bu. Dan sakti kéngkén mémén. Bisa ngeliat. Bisa ngeliat. Di bojong. Ata cenik to. Cicing. Ah, mara muruk to. Kambing. Beben kambing tambah ta sengin. Tadi gajah. Ata gajah beliau mati. Men dadi apa? Dadi helikopter. Sombong. Bisa nyok nyata nih. Dija. Bisa nyok kan teka ngigel di Tabanan tuh jam 11 lewat 1 menit tuh. Jam 11 kita kan mesti 1 menit hitung ci konya. Jam lewat 1 menit. Nah. Tuh piye negak di balé daja sama balé TV kéné wé. Iki namanya. Kan negak kéné balé TV. Iya mémé nu masih megadang mabalé TV kéto cang. Begitu. Iya boci teka ke tengah mo mék mo kenya. Nana jani mék ke tengah tuh bangun yuk no. Aduh. Tadi helikopter. Sing helikopter mémén ci rematik tuh asam urat ni kumat lemah ci. Tuh lah. Bangun. Bangun, bangun. Ini maru helikopter nih. Ini maru helikopter. Ini maru helikopter asli. Ini cocok dari helikopter, Bu. Tapi seken ci cang kenyel sajan sebenarnya. Karya nyambung, begitu kan ini di Besakih, Sundalungan, Kuningan, langsung di Punduk Daun. Ci maan ke Besakih? Maan ke Besakih pang pat. Adi sing tepuk ya, nah. Tanggal kuda ci ke Besakih? Tanggal 10, tanggal 12, tanggal 14, ya tanggal 16. Tanggal 14 tuh bener nih ci ketemu aja cang menah nih. Ci milu ke Besakih tanggal 14? 14 Panyul aja cang kamu. Jak dua ci kamu. Cang ke didian, jam kuda berangkat? Jam 7 semengan. Oh, cang jam 9 berangkat. Jam kuda ke jumah? Nah, donang jam 4 pagi tuh. Mengklu saja nih. Cang jam 3 ke jumah sore. Aduh, ngal. Memang itu bakti, wak, mau bakti, wak. Eh, di pasek, nak, mbok, di pasek. Jangan mesesek-sesekan kéné cang, kati kempes awak cang. Oh, di pasek, bakti. Oh. Ucap sing ditu, bakti. Ucap sing ditu, cikin surah pasek. Mbok di pasek tuh. Candi Pandé, bakti. Éngkén cara ci bakti di Pandé. Sing nak, gun. Sing ngesana cang. Ci surah pasek. Surah pasek. Ujang di Pandé mah bakti. Di pasek, mbok. Uling jam 10 tuh nak ngantré, aduh, di bocah uli Negara. Saking napi, Pak? Wah, iba uli Negara. Jam 5 iba berangkat. Pon kali ini jam semua bakti nih. Betalu lelen yang gitu. Aduh, uli Buleleng ini cicing. Uli jam 3 akhir ini bisa nepukin apa? Saya langsung ke Pandé lakon mengkesap mangku Pandé. Hi, Engko sengap, kan surah pasek. Nggih, ada siki, mbok dika kagak. Kan, kan, Kéngkén mantrané? Itu jangan kupang lima, Ratu, Betara Bagus Pandé sampaikan sareng Ida Betara Pasek. Titiang riki ngaturang bakti nyawis Ida Betara. Kéngkén? Heeh, gitu ya. Terus sing Betara, heeh. Nyén? Kang parkir kok ana, heeh, jeneng mesti. Sajan bok tuh mau kan ukutan gitu, cang inguh cang bakti, makanya kenyel sajan. Capek sajan cang, makanya ibi bisa njo ngigel bin di mawang ke jumah bekuon ja bayu. Makanya jani berusaha cang santai-santai otaknya. Oh, banyak harus santai itu ada obatnya. Aduh, meditasi. Meditasi. Mau mara bangun semengan tuh, dia langsung ke kamar mandi. Liu nak jani mengalami stroke karena sing paham. Yén mara bangun? Mara bangun, begitu bangun tuh, dia langsung mencelep ke kamar mandi. Apa pindah ngelah kamar mandi dalam. Oh, usahakan malu ngelicak pesu apa pegaé pesu pang maman majalan pang tuun panasé, bukan negara di kamar mandi, harus siap batisé. Jadi liu nak kita kamar mandi langsung, huh, sepanan langsung kamar mandi, briok-briok, langsung nih dingin, nas tak beku, pluk, stroke. Oh, berarti cang sing ngidang stroke. Gitu. Sing lah kamar mandi dalam tuh, kamar mandi pusat, kamar mandi dalam sing lah pusat, jak Prajapati lah aja. Ini caranya, bin mani, enang ibu daksina pengadeg. Jangin foto ci pang cepok cang reka. Cek tunjel jai banci idup-idup. Ya lawan, oh, nah jelema sigug bangka nih. Sing nawang I Panjul penyanyi. Nyén? Jangan benar, Ci. Jangan benar, jangan salah. Panjul penyanyi. Penyanyi nih. Bisa magending. Mangku. Wih, mangku. Saya ningeh berita mangku di Jumpayah di Pura Pasipenan nyabatang kleneng. Ayo, yang ke tetorang. Mawinten di purnama kedasa. Satu hari sebelum purnama mulih ku macang ku, urukang cang ngleneng, urukang ni cara ngleneng besi gisi nenen telu beten palit nejang, puter malu ke tengah, pangalih suara jantungnya maruk neng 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 neng. Oh, nah, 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 nah. Melo mantro, bin mantro, bin kleneng ngoyong, bin kleneng puter, bin mantro ning sap. Pas beli purnamanya. Kan mawinten? Mau? Bin telune kan nglebar pawintenan. Bener. Melajah ngleneng, sudah ngleneng, om, krepek. Buah! Pas, pas kleneng. Pemedeke paling nguber kleneng di jalan. Jalannya tonang, neng, tonang, neng, tonang, neng. Lo kena rangkit terus kok. Ayo, tuh, Ci. Betara masih belum. Adi Betara belum. Betara beliang, Ci. Betawan cang sing bisa ngleneng, ujang cang orang dadi mangku. Mun Betara ci jang ngoto, mun cang jang ngoto. Sing yo nah langsung ngleneng. Yo nyén? Betara wae. Oh, tapi bener iya tuh nak Betara tuh. Maksud ci? Nawang sastra. Sastra. Sabata a i namo siwaya. I kelawaning iya di tengah penunggulan Siwa kelawaning Buddha di tengah tongos. Iya. Makala mulih minjek kepitan di tengah, iya betul. Iya. Biyen cang kemana sana? Aksara di Bali nganggo aksara agama pengida rang dewata nawa sanga berdasar pada madan dasaksara. Sang bang tang ang ing. Sang sadya jata bang Bamadewa ang agora ing isana tat tat purusa. Masih duri. Namo siwaya. Iya. I kelawaning iya di tengah. Nah, kalau di tengah itu titik. Titik. Ah, misi ulu titik. Misi. Ci nulis Bali ci sing bisa takon ci. Engken carane? Nulis Bali. Tah, ngajak ini nulis Bali. Oh, no, co, ro, ke. Ah, keweh bungut Cina. Ane paling alus nah nulis Bali, Bali ke. Bo seret, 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 seret. Oh, beduur bungut bo. Oh, bungut nyén beduur? Nih, Bali. Oh, Bali, Bali. Bali, toleh lima cai. Ini beduur bungut boy. Sing, kan nulis Bali nih. Bali bo ke seret, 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 seret. Bo bungut bo beduur. Bungut bo beduur. Beduur bo. Kae orang ni bo bo. Ngejak pesan kae antam kae teras kae nih. Apa kena sing orahan? Ngejak pesan kae antam kae teras kae nih. Berarti kan ci ngantem nas ci lo. Yang ci kae. Yo ngotong aja nak belinglung, belinglung tuh, besabatang kleneng pidan. Tuh, Pak. Yén sing misi pangangge aksara ba. Ba. Ba, baca. Orang sing anacaraka, hanacaraka. Ba. Ba. Makanya basa di Kintamani A. Oh, yén basa di Kintamani A. Karada, kajana, A. Ba. Yén dini melén basa. Engkén? Basa gedé, basa wangi. Nancam cang nacang yén. Gedé cang sahabatan cang, kleneng cang yén. Ci pada-pada dadi mangku, sing dadi nyabatan kleneng. Sabar-sabarnya nak ci di masalah. Kemudian ci kurang sabar. Ci sumber masalah ini. Makanya pang sing milu. Nyén? Sumber. Sing milu ya mai. Sing milu kaya. Engkén? Ngedemen saja nih mai nyonyo. Apa masalahnya? Nyonyo, nyonyo, aduh, nyonyo sakit. Kali yang sakit. Mekeremen. Ada nak muani mén jam cek. Ya trauma ya. Aduh, jijik. Aduh, ya orang jijik. Mainan. Anu dia sakit. Nah, ya, ci kita aja. Sing engkén sing mempan. Coba. Oh! Ci demen saja main kena ci ngalih cewek, deto rayu, ah. Ada ci rayu. Ada ngalih timpal-timpal cewek, ane mulut cewek. Aduh. Oh, yén to gek itu pasti mula tunangan uli di penampilan, bengelah dedemenan, gegelan, beda, merawat diri. Sing ci bisa panyul menawang ya. Cang pada-pada demen cak ya. Serius? Seken. Maksudnya pada-pada cinta? Pada-pada cinta. Maksudnya iya demen jak ci, ci demen jak iya gitu? Sing gitu. Engkén? Cang demen jak iya, iya demen jak nak lén gitu. Sing pada-pada ada anto. Kan sama-sama. Beda keyakinan. Ah, sing beda keyakinan. Beda keyakinan Panjul jak iya. Adi gitu. Ya yakin ibané bagus, tapi ni lo sing yakin jak Panjul. Apa tawannya tane? Nyén? Tuh. Ci metakon apa ngoring? Cang menawang dari ya. Nyén ada dia. Ita. Ita nyén? Tak ke atas nih. Apa, Ci? Ngalih cewek, ngalih cewek nih. Ngalih cewek. Ngalih cewek aja yén ada dingan di jalan-jalan tuh munyi nak megending-gending. Coba mau tunangan mana? Yén megending-gending ada cuma cang bibi nak mati tuh megending ya kan doang tunangan. Mudi nak megending di mati nih seka santi tuh nak mati lén gendingané nak metunangan di mati nak mati apa gendingané? Lu kene tuh. Mamiu. Mamuin. Nih, sengak baru gua awak sih betul. Mamuin tuh nak mati tuh ya jadi jalan-jalan nak megending romantis megending sayang doang megending. Jadi Bunyi tuh. Ya paling ada nada bungut tuh. Sing bakat-bakat. Kado keyboard nyemak nada. Sing bakat-bakat. Nada keyboard duwe gak kejang. WC dah dia tuh. Ini jual pesona. Dijual dah orangnya dah dijual. Jual dah orang jual. Eh, dasar kamu ya. Sajan. Ada dia jual pidan adan kaling nih langsat gitu. Hah? Eh, jangan salah di gemilang kayu tawang ci onyang adan buah. Mula cocok ci ngoyong di den kayu, jeg cero kayu sotong mula kulit. Sing dadi walek lagu nak bang wi. Uwe adi nguda tumben tepuk beli adi jeg madeng-madeng. Pasti mau kremasi mas ini. Ini mulih dah. Dija ké umahé apa dogén ané amah nyai. Dadi kekéné kulit nyi jek sing cocok bungkung mas di lima ini. Adi gitu, Ranci. Mimpi. Tumben cang nemu. Tumben cang nempa mabungkung mas poloh nyi. Percis celakah Loki mah. Yé, ulian cang mabungkung mas tuh ulian nyén kéto nak to takon anu naé. Nyén lanang. Ulian kresek poléng ah. Oh gitu. Heeh. Kuren nyi nu magaé di Pertamina di Sempidi to. Nu. Kéngkén. Tepuk cang, wé, gesné tepuk cang, kurené negak montor kéngkén, cara capung kok.